Embeera nikwo yaabeera omuri Ibanda bwanyima y'omuriro kucwekyereza ebibanda by'embaaho eby'abashuubuzi. Eki kibaireho aha shaaha nka munaana z'ekiro kandi omuriro nibagwegamiza aha nshonga z'amashanyarazi. Obuzibu bw'embaaho buri aho shaaha nka munaana z'ekiro nibanteera esimu tihaine nzizi z'ebibanda zaasya za masiini n'embaaho obuzibu bwona bureetsirwe amashanyarazi, amashanyarazi gasiiba nigarugaho hoona off nigagaruka nigarugaho nigagaruka nigarugaho aha muheru harugamu okubaruka gakwata omuriro so mutwirukirire turi kubi embeera nimbi twine za looni z'abandi. Kwonka eki naashanga kyakiri ekindi, omuriro abantu bafiirirwe ebintu bingi bingi bingi. Esiiti z'abantu ezifiire aha ahu nimuhareeba embaho na hati omuriro guriyo nigukwata ebintu mbwenu abantu baine loans. Ebicwekyereziibwe birimu embaaho, emyango n'ebyoma by'okukozesa okurugiirira aha bashuubuzi, ebi byona nibirenzya biriyoni y'esente. Amashanyarazi aga gatandikire shaaha nka musanju gabaire nigazaho edakiika nka 40 gagaruka garugaho gagaruka n'amaani hati oyebuuza Nibaba nibagimpawaringa, nibaba nibakora load shedding egyo etaine ahu erikubarirwa. Turi omu mbeera mbi munonga abantu boona baafeerwa n'obu orikureeba abantu batakwenda kuza aha mizindaaro. Tugambire twaruha twashushana ngu mbwenu nitusiibaho kweharaga. Kwonka ebintu ebyafa nibirenga miriyoni runaana and above. Habaire harimu mashini z'abantu, harimu mashini zaabo nibazikora bainemu za hardwood, bainemu embaaho buri kimwe. Mbwenu ekyo na furnitures ezikozire. N'ekintu kibi munonga washanga nka bwasesera nka lokoro gavumenti erikutushorozamu emisoro ya buri kaanya tihaine muntu n'omwe owaizire akagira atushore. Pooriisi erikuraaza omuriro yaagyezaho kukora ogwayo. N'aba fire brigade nibasukirira kimwe noreeba abantu bari boona buri muntu weena aimukiiremu kwonka twashaasha munonga abantu bari okwo abakazi abakazi niho baiha sente zaabo niho baheera abaana school fees. Nitubanza n'okuhuumuriza abantu abaagwirwe akagwe omu kiro ky'eizooba eri. Amakuru aga gaashakwa Timothy Mushabe.